Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu halo pasa revista ba membru PNTL sira no konsege prende motorizada 21 no kareta rua. Kuarta-feira ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu pasa revista ba kareta ho motór ne'ebé funsionáriu sivíl, inklui membru PNTL sira utiliza, no konsege prende motorizada 21 no kareta rua. No husi motór no kareta hirak ne'ebé prende, motór 14 mak na'in selu ona iha banku, enkuantu restu seidauk. Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa hateten, ema hotu hanesan iha lei nia okos, inklui membru PNTL sira. Tanba ne'e, husu ba sidadaun hotu ne'ebé kondús transporte iha estrada públiku, tenke respeitu regras tránzitu ne'ebé iha ona. Revista urjente ba iha membrus ne'ebé maka hirak ne'ebé servisu iha Kuartél Jerál. Iha Kuartél Jerál ita halo pasa revista kona-ba sira-nia karta kondusaun no mós dokumentus motór no kareta nian. Ita konsege prende motór no mós dokumentus, violasaun sira-ne'e por volta 21 pessoas. I horisehik sira mai pasa tilan ne'e, ha'u hakarak reafirma nafatin ba públiku katak Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba iha seguransa tránzitu, seguransa rodoviáriu iha munisípiu hotu-hotu, liuliu Diresaun Tránzitu Nasionál, hakarak atu reafirma katak ita lei ne'e vale ba ema hotu. Dala ruma públiku kestiona iha média sosiál katak iha ne'ebé mak jeruk makan jeruk, ka dala ruma PNTL, dala ruma sira asegura, mas ha'u hakarak frankamente, hanesan kualidade hanesan diretór tránzitu seguransa rodoviáriu, ita-nia tratamentu hotu-hotu hanesan. Ema sé de'it maka viola regras tránzitu seguransa rodoviáriu, nia tenke ser kumpre, nia bá selu banku. I jornalista mós agora bele halo leno ba iha motór sira ne'ebé agora ami prende ne'e, imi bele leno ba. I ema 14 pessoas maka selu ona, horisehik, i falta 17 pessoas. Portantu, ita hakarak atu bele publika ba iha públiku katak lei ne'e válidu ba ema hotu. Tanba ne'e, husu ba iha públiku, husu ba ema hotu, sidadaun sira, fó nafatin konfiansa ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, atu bele impoin regras tránzitu ne'ebé maka Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o diariamente iha sosiedade nia leet. Tanba ne'e, karik maka iha lamentasoens, preokupasaun balun iha tratamentu ladún di'ak, odamatan tránzitu seguransa rodoviáriu nakloke ba ema hotu, halo keixa, hato'o prova, depois pesoál tránzitu ne'ebé maka la servisu la ho profisionál, ita prontu para atu halo prosesu tuir regra disiplinár ne'ebé maka fó ba ita. Ha'u sente ida-ne'e maka atu bele. Iha asidente iha Lospalos ne'e, nia kauza. Portantu, atividade pasa revista ne'e realiza iha entrada públiku edifísiu Kuartél Jerál PNTL Caicoli nian, ne'ebé lidera husi Diretór Tránzitu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.